mi vialte an kan dawt rua lai tiah na ruah lai. A hmaan lo. Pathian biatak a ṭanhmi Baibal chung i Pathian biatak a ṭanhmi hna hi dawtu nakin huatu tam deuh an ngei. Cucaah tuchun ah biatak na dirpi i biatak na ṭanh i dinnak ah fek tein na dir a si ahcun dawtu nakin huatu an tam deuh lai. Asinain minung tam deuh nih an in huat zongah Pathian pakhat nih aan dawt ah khan a za tuk. Vawlei cheu thum cheu hnih nih an in huat zongah Pathian pakhat nih aan ṭanh ah khan a za tuk. Si Joseph cu unau nan huat bak ko hi. Thah an duh bak ko. Nihin ni caan ah hin Halkha khua siseh Laimi lakah siseh unau aa rem lomi kan um hi ka hmuh lengmang i ka ngaih hi a chia Piangthar lo, Jesuh min chim lo, Khrihfa a si lomi an i huat cu i hua ko hna seh. Annih cu an rian a si, taksa thil an i cuh, vawlei kong ah an buai i va buai hna seh, annih cu zum lotu an si. Kannih Laimi lakah zei ruang ko ah dah u le nau kan i dawt lo? U le nau kan i dawt lonak a ruang pahnih. Pakhatnak cu vawlei thil ruangah. Vawlei thil kha unau nakin na tlaihchan deuh. Na unau hi man loin Bawipa nih an pekmi si. Kawl len law kawl awk ṭha lomi. Pathian nih laksawng bantukin unau a kan pekmi a si i kan Bible ca nih mithmuh a unau hmanh a daw lomi nih cun Pathian cu a daw bal lai lo ee a ti caah na chuahpi unau hmanh na ngaihthiam khawh lo, na dawt khawh lo si ahcun zei he biakinn ah nai pumh theng? Zei he Khrihfa ka si na ti theng? Na chuahpi unau zawn hmanh na ruah lo i an hmuh hngami vialte nangmah lak dih na duh pengmi hi zei ah he Khrihfa ka si na ti theng? Cucaah zumtu nun ah minung mithmuh i zumtu nun a par a chuah i a thei a tlainak a hmasa bik cu lamhla a si lo i kan innchungkhar khan kan thi le kan sa kan unau hna lakah hin dakaw zumtu nih cun kan theipar hmasa bik a lak lai cu. Asinain cuti ka ti tikah na unau lakah zum lotu an um ko lai. Zum lotu dawt ning te hi phundang te si. Zumtu nih kan unau piangthar lo kan dawt hna ning hi lamdang te um ve. Annih cu thlarau lei siaherhnak in thla kan campiak hna lai i taksa lei ah zumtu nih cun zum lotu kha a ngaihthiam peng lai. Zum lotu nih zumtu ngaihthiam hi kan i ngazak phun si. Zumtu nih zum lotu hi a ngaihthiam pek lai. Zumtu zum lotu nih zumtu hi a nawl lai lo. Zumtu nih zum lotu hi a ngaihthiam lai i ka u ka palh sual maw, ka ngaithiam mu a ti lai. Cucaah cun chungkhar ah u le nau i zuar a hmangmi, u le nau taza ai cuaimi, u le nau biahri ai terhmi, inn le lo a panh ti lomi Laimi nan um maw? Na ning a zak maw? Khrihfa zong i ti hlah. Zumtu ka si ti zong i ti hlah. Cun khalawng khan na tuanbia dong lai lo. Unau cung i dawtnak a ngei lomi cu mualphonak na tong tengteng te lai. Nikhat khat cu ningzahnak na phan te lai i na tuanbia hi silhnalh khawh ti lomi, zeihmanh in cham khawh ti lomi tuanbi chia na ṭial te lai. Nihin ah kan rel laimi, kan chim laimi Baibal ca i Joseph a u le tuanbia hi nangmah si na duh maw? Reuben te hna, Judah te hna va si i nau zuartu si hi na duh maw? Ka ning a va zak dah. Laimi lakah hin ka mit nih a hmuh lengmang. Cucu ka ngaih a chia bakmi si. Zumtu mithiang vialte hna, a cheukhat mifim cu innchungkhar khar ah an fa an nau le tete zuri an um i thihpi dingmi zeitik hmanh ah innchungkhar rian a ṭuan ti lomi zu lawng a dingmi nau le an nei. An vel siang hna lo, an si siang hna lo. Kan chimh khawh lo cu ta ti chungkhar ah thla an campiak ko hna i sena si lo. Pathian program zong um ve lai cu. An nun a dongh tiang in thih tiang in zu cu an ding taktak ko. Kha zu dingmi fasual ca zongah khan an unau nih bisual a chim lomi chungkhar an tam tuk. Thaithawh veikhat an ei ṭi lo, zanriah veikhat an ei ṭi lo zongah ka nau na dam maw? Lampi ah zurit buin a tluk hrin an hmuh tikah e an ningzak bu tein an i puak an i cawi inn ah an ṭinpi i an ningzah a ningzahnak kha an zahpi i a ngaihchiatnak kha an hrawmh i awfak chim lo tein biahrang chim lo tein an nun dongh tiangin an nau le a zohkhenhtu an u le zohkhenhtu chungkhar tampi an um. Nang tah na unau hoi lo lo na zuat tikah khan na unau hoi can lo na ngeih tikah khan zei mit in dah na zoh, zei bia dah na chim, zei thinlung dah na ngeih ti hi i tah awkah a biapi ngaimi thil pakhat ah ka ruat. Joseph cu an zuar i Potiphar nupi nih Potiphar nih ai cawk i kan Baibal nih a langhtermi cu an zuar lio ah khan bia a chim ning kong an chim lo nain a ule nih amah sin an phak hnuah an sualnak a langh hnuah khan an phichimmi cu zaangfah a kan nawl len nain kan rak theih duh lo kha tiah an ti i Joseph nih hin ka u ka zaangfah ko mu nan sin um ka vuai lo ve ka zuar hlah u mu tiah a rak nawl len hna ti hi a fiangmi si. A nawl len hna nain zaangfahnak zong ngei loin miphun dang sinah an zuar. Tuchun a Laimi lakah miphun a zuarmi puaisa kan kan tor. Taluk ram ah fanu tampi a zuarmi, mi fanu dawhdawh Taluk ram ah phaisa na zuarmi, Thailand ram ah a zuarmi, na tuanbia kha ṭha tein zoh law ne khatkhat cun na zun te lai. A zun cangmi zong nan um khah. Laimi nih puaisa nan ṭuan lo hi ka duh ko kei cu. Laimi nih puaisa ṭuan hlah u ka duh. Minung kong he pehtlai in puaisa ṭuan hlah u. Nan ṭuan ahcun a ṭha ning tein, a hmaan ning tein, a dongh tiang ṭuanvo la in. Kan hnulei ah Thailand ram ah minung tawlak kan rak thih kha zei dah si? Cucaah cun u le nau i zuar a hmangmi vawlei cungah Baibal nih sualnak lakah a sang bik ah a chiahmi cu unau sipuazi minung sipuazi a tuahmi. Sihmanhsehlaw Pathian thimmi pa Joseph cu Pharaoh inn chung i a phak zongah Bawipa nih a kilven ko. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Sal ram ah Joseph nun. Unau, Pathian thluachuah hmuhnak ding caah cun harnak lakah hram a bunh ka ti bantukin Pathian nih a cawisang laimi pa hi sal ah a va kuat i sal ram ah a nun. Pharaoh kut tangah a rianṭuannak vialte Pharaoh nih a zoh, a zoh, a zoh, a zoh i hi pa hi bochan tlak a si. A cungah Pathian ai phuang ti a hngalh caah, a um ti a hngalh caah a tawh vialte a pek dih, a nupi dah ti lo, a innchung vialte ṭuanvo pek dih. Kannih Laimi cu si u si lo. Kha bantuk inn ah khan um i si lo. Cian phan zeidah ka cian phan lai ti khua kan ruahnak ah hin kan ih lo caan a tam tuk lai ti ka ruah ko. A zei thil hi dah kai tlikpi lai hei ti hrawnghrang ka cian phan lai ti hrawnghrang in kan khuaruah lai mi hi a mak tuk lai ka ti. Joseph cu kha ram i kha sal sal rian a ṭuannak ah khan a lungput cu keimah ka um ruangah ka bawipa hi thluachuah hmu seh law a thluachuah hmuh ruangah keimah zong hi i nuam ve ning ti cu Bawipa hmaiah thlacam bu tein zumhnak he kar a hlang i a innchungkhar khar ah Potifar chungkhar khar le Pharaoh ram Potifar chungkhar khar ah Bawipa nih a zoh thla tuk i ai chawr tuk i Potifar zong thluachuah a pek phah. Tuchun ni caan ah hin na rianṭuannak hmun hi zumtu umnak hmun a si theng lai lo. A cheukhat kan fale cu dawr nan hngak i nan dawr hngahnak zong hi zumtu chungkhar an si theng lai lo. A cheukhat cu ramdang ah nan um i nan rianṭuannak ram hi Pathian thei lomi zong an si ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah kha Pathian ṭihzah bu tein na tuahmi thil paoh ah khuaawng ka pemh i Bawipa nih a hmuh ko tiah na um a si ahcun na tum na ruah a si ahcun nangmah thawngin na ṭuanpiakmi na boss le na company nih thluachuah an hmu lai i na company a ṭhancho ahcun nangmah zong na rian a sau lai i na chan a sau lai i na chungkhar ah thluachuah a um lai. Laimi kan umnak ka hmun paoh hi piangthar pawl nih zung kan kainak zung paoh hi zung thluachuak siseh la ka va duh dah. Halkha i zung vialte ah hin zung hi tluk tammi zung ah hin piangthar nan um cio ko lo mei? Nan um cio ko lai te ka ruah i nan zungpi a dawhtertu le a ṭhattertu le nan zung a lumtertu le thluachuah a hmuhtertu hi zumtu nan si awk si. Cu si lo ve zung min chiattertu, zung thluachuah phor lotu, zung mualphotu na si hi ngaihchiat awk ngai ngai si. Ngaihchiat awk ngai ngai si. Malaysia kan um lio ah fanute pakhat thlarau lei in ka fanute si ka zoh thla tuk i dawrte a hngak i an pi nih hin a test tawn. A ding hnga maw ding an pi cu Taluk a si i paisa phaisa hi hika hin bu khat hika hin bu khat paisa hi a dang pi in chiah tawn. Makha paisa a chiahmi hna kha ai lak hnga maw tiah a test. Aa lak hnga maw tiah a test i a donghnak ah cun aa lak bal lo i phaisa a hmuhmi vialte kha a pum a pum i hmun khat te chiah. Ka pi phaisa na philh a ti phaisa a pek. A donghnak ah nih a cang tiah cun a dawrpi kha amah a ap i anih cu dawr zong a kai ti lo a boss nu kha. Amah nih zuar awk a va cawk a zuar. Amah nih a zuar a phaisa a hmuhmi kha a pi nih a rak hlam. Mah cu a dawr ahcun a pi hi aa nuam taktak i cu kan fanu te thawng cun cu nu cu a sipuazi a ṭhang taktak. Keimah zong ka passport ka rak thlau lio i ka passport a ka lakpiaktu nu Malaysia Demia nih an ka ṭaih i ka passport a ka lakpiaktu nu a va ka lakpiaktu nu kha ma cu Taluk nu cu si. Kanmah tiang khan a kan dawt dih. Cu nu te thawng cun kha hrawng i ummi Laimi vialte kha cu Taluk nih cun nu nih cun a kan dawt dih. Zumtu mithiang vialte hna, kan rianṭuannak ka hmun paoh ah hin Pathian fa kan si ruangah kan ṭuanpiakmi boss hna le kan bawile hna hi thluachuah hmu hna seh ti hi a biapi taktakmi a si. A pahnihnak ah sal rianṭuan lio caan ah hin khuaruahhar taktak a ton vemi cu Potifar hi sipuazi Damascus khual a tlawng lai cu nupi no nawn ngeih i ṭhate tuai hluam huaha lomi khi si dawh si ko hi. Mah cu khual a tlawn tak i mah cu khual a tlawn tak i sipuazi tama khual tlawng tukmi va ngeih hi vei an mawh pah lo cu nu cu. Joseph le pumrua ṭha padawh pasaṭal a si kum 20 faite hong si cang lai cu. Cu hrawnghrang te cu si i a van thawh i pa sep ti si lai ra ta tuah ti si hi na, na pu um lo hi na hal maw innka ai hren ko hi na hal maw hamat an um lo hi na hal maw ra kan it lai ti si Laimi cheu thum cheu hnih cu kan zuang diam eh. thau lilh tein sa ṭuan peng thang chim ning ahcun eh paam hai in a ti te pakhat pa nih a ti ti phun ka si. A si zong cu si pah ko lai. Mah kha zawn ah khan Joseph nih a chimmi bia kai lunghmuih tukmi cu ka pi ka pu nih hin innchungkhar vialte hi ṭuanvo a ka pek dih. Keimah ṭuanvo a si lomi zeihmanh um lo. Nangmah zohkhenh hi ṭuanvo a ka pe lo. Cun mu nangmah hi sualnak kan tuah si ahcun thong an ka thlak lai a ti lo. Ka thang a chia lai a ti lo. Nangmah he sualnak kan tuah cun ka biakmi Pathian nih a duh lai lo. Ka uar taktak si. Tuchun ni caan ah cu bantuk zumtu cu fawh kan ram nih a herh ei. Thil chia kan tuah lai ah hin Pathian nih a duh lai lo ti hi tlawmte tal na ruat bal maw? Voikhat tal na mitthlam ah a cuang maw? Joseph nun ai dawh bakmi cu ma cu si. Sualnak hmai ah a nun zia. Tisa tlangval hei si. Bawi sin um i rawl thawthaw vialte ei dih hei si. Cu in nungak dawh te hmuh si. A fawi lo cu minung thisa nih cun. Sihmanhsehlaw a thisa nih a hiarmi le a duhmi nakin Bawipa a tlaihchannak a ngan deuh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Vawlei cung tisa herhnak le taksa thil vialte kan duhmi nakin Bawipa kan tlaihchannak hi a ngan deuh ahcun mualphonak in kan luat ko lai. Cie. Sihmanhsehlaw Bawipa program cu a hram a fek te hnga lo, a thluachuah hi a tlawm deuh hnga a ti i thuk deuh chin lengmang ah harnak lakah a pilter. A harnak kha a pil chin lengmang. Tuchun ni caan ah thluachuahnak kan hmuh hlan ah harnak thuk deuhdeuh kan pil a si ahcun kan thluachuahnak hram hi rak fek te seh ti daw Pathian nih a ti cu. Kannih nih cun e kan lo ko Pathian nih a kan doh cang Pathian nih a kan huat cang a kan ral cang ti phun in kan ruat i harnak kan ton tikah hin kan bei a dongh a fawi te. A si lo. Ruang ngei loin harnak i phuhrun awk um lo tein harnak kan tonmi hi Bawipa nih a kan senh. Kanmah lei ah i phuhrunnak um lo. Ka sual rua tiah kanmah le kanmah Bawipa nih a kan hngalhtermi a um lo bu tein harnak ah kan pil ciahmah si ahcun kan hram fek te seh a thluachuah hi tlu zak tlu zokzok hlah seh a thluachuah hi caan saupi fek te seh tiah hram thuk deuhdeuh in pil ding ah khan harnak ah a kuat i Potiphar a nupi nih cun report a tuah i a vapa sinah sual ngei lo bak thong ah an thlak i thonginn chung a umnak ah Pathian nih mang leh thiamnak a hei chap i aw harnak kan ton kan timi chungah hin dakaw tinṭan tampi a rak um i kan harnak chungah khin dakaw thiammi tampi kan va ngeih cu. Kei zong hi sianginn lawngte cu ka kai zungzal ko i hluah tawn ka thiam lo, zeihmanh ka thiam lo. Asinain pastor ka van ṭuan bak ah inn ka ngei ti lo. Nupi ka ṭhi, inn ka ngei ti lo. Inn ngeih a hau ka ti. Ka nau le pathum ka auh hna i annih zong cu an thiam hua ve lo. Kan naupa pakhat hi a thiam pahmi si. Cu lo paohpaoh cu tinṭan kan dihlak kan tinṭan kan kai. Thingtum cu kan va hau. Daran ah kan tan i kha a tangah ka um lai ka ti, a tangah ka um. Mah cu hruah cu a kan at ciammam i thing cu kan at ciammam i rul paw khi si ko khuaruahar taktak si kan thing ah cu a zei ti ti hman awk zong khi ṭha lo. A tum kan khuai ah hin khattalei a laifang te kan khuai, khattalei van khattalei pang ah a chuak. Rul paw bak khi an si kan thiam. Asinain kan ah lengmang ko i zarh khat ni hnih ka ah hin rawl zong ka ei kho lo, ka kut zong ka cawi kho lo. Cun zarh khat kan ah cun ka thiam. Mizoram ah ka kal i Mizoram ah ka va aa te. Mizoram ah cun keimah can dengmang a simi thing hi kan khuai khawh cang. Kan unau rual cun kan va tuah khawh cang. Thing ah ka thiam. Tu zong hi ka nek hlah thing ah ka thiam. Hmm. Thing ah te na ka thiam hi ka hmai ṭhumi thiam lo lawng te te ma thiam lo mi lawng te si. A zei thing ah cu chim hlah. Luah zong a tat zong an thiam lo. Zeicah ka chim lu si cun inn ngei lo harnak ka rak um i harnak chung cun tintan ka va kai tikah thil hmete a si nain ka thiam awk a si lomi ka thiam i cu ve bantukin harnak kan ton tikah hin tintan lawng te si. Sifah zong hi tintan a rak si cu. Sifah hi tintan a si. Kan si a rak fah tikah semrel te rawl ei kan thiam. Kei ka tlanval lio ah bawngbi pahnih, angki pahnih, Malaysian Bible siang ka kai. Angki pahnih bawngbi pahnih a siang ka kai i hot second hand, hot fangthum man kai cawk i ma cu he cun siang ka kai. Hot pakhat te ka nei a rang nawn mi te. Hiti zoh tikah a thlam langmi mah te cu ka nei. Asinain sifak kan ti cu a dang thlen awk um lo caah khan mah khakha zarh khat chung ṭha tein kai hruk zarh tani si tikah ṭha tein ka suk ka suk ka suk ka suk ka suk i ka suk chung paoh kha travel kai kai ei lo le nitlang ka to tua ṭa in khan ka um i zan a si bak ah istri ka vai lak i ṭha tein ka ṭaih ka bawng bik thapet hi zeitik hmanh ah ai kor bal lo ka keden hi zeitik hmanh ah hmunthur a ai benh bal lo keden pakhat te ka nei mah cu hmunthur ai benh bal lo tleu zingzeng tein ka vak zungzal samat ciah tein ka vak zungzal i mai cu ka vah tikah kan siapa nih a ka zoh ka zoh i bawi fa si lai a ka ti ka umtu kha a ka zoh ka zoh i bawi fa a ka rel bawi chawnh in an ka chawnh asinain nuhmei fa ka rak si sifak fa ka rak si ka si a fah tuk caah khan angki le bawngbi a thlen awk ka ngeih lo caah ka ngeih chun te kha dawh tein tuah ka thiam tu ciang atu hi ka tar cang i ka upat hnu zong ah hin ka bawngbi le ka angki hi samat a chia lomi ka fet fu tiah kai hruk hi nan hmu bal lai lo Zeicah ka duh ti lo ka zia a cang cang bawngbi hi ka ai khawrmi kai hruk ahcun kan nu kha fak nawn in zoh a hau Zeidah ka chim? Harnak kan ton tikah tintan a um i Joseph nih harnak a va, a va phak thonginn chung i a phak tikah a tintan cu pangleh khawhnak tintan a awng i cuka hmun ahcun thonginn chung zong ahcun Bible ka rel cu Bawipa nih a umpi i thonginn cawngtu nih khan amah kha ṭuanvo a pek i ṭuanvo pek tu hnu cu rawl ei zong ai tel lai cu mu rawl zong khim tein ei lai tinak si cu thonginn chungah rawl khim te ei kha har ngai cu ma cu vialte cu a miak lei ah Bawipa nih a serpiak i thonginn chung zongah nuam tein umtertu kan Pathian a si. Cie tlawmpal ah mang le a thiamnak cun Pharaoh siangpahrang mang a let ti khan an thei ko lo mei. Mah hi mang kong hi tlawmpal te van chim ka duhmi cu tu lio kan ram ah mang a man paoh hi thlarau deuhmi thlacam tam deuh nih mang an manh ti phun in nan ruah a si lo dah kaw Bawipa nih hmuhter a duhmi hi zum lotu zong a hmuhter ko hna ram kong a siseh zeidang kong siseh piangthar lo zong nih mang an manh ko dah kaw Pharaoh siangpahrang nih an mang i a cang laimi vialte a manh ko cu. Nebuchadnezzar siangpahrang nih mang a manh ko cu. Cun thongtlami pahnih zong nih anmah kong kha hmai le an silainak kong an manh ko cu. Mah kha mang vialte kha Bawipa nih a a manhtermi hna, a hmuhtermi hna a si. Pharaoh siangpahrang nih mang a manhmi a mang manhmi hi ram kong a si, miphun luatnak kong a si, sifahnak le rumnak kong a si. Tuchun ni caan ah mang kan manh tik paoh ah hin zumtu ka si deuh ti ruat hlah. Bawipa nih hngalhter a duhmi a um ti kha va ruat sawhsawh ko. Cia. Cu hnu cun a mang lehnak ruangah Pathian nih a nunnak cu sersiam a rak timh a si i cuticun Pharaoh mang a lehpiak tikah Pharaoh nih a mang kong a chim a chim a chim i na let kho lai maw zeitin na si tiah Hebrew pa an van ti tikah nang le kei cu si lo cu let kho eh ka tongh lai te kan ti colh ko lai kan thiammi te le kan hngalhmi te um ahhin ning hngal ngai khin keimah ka thiam hei ti phun te khin chatep kan lai nan hal ma na ka thiam ko hi hei ti phun te khin kan um i Joseph cu mati khan a si ve lo i mang le thiamnak cu Bawipa nih a ngeih ko e ti kan Pathian min thang ṭha ko seh nihin i kan thil ti khawhnak vialte hi nangmah le keimah ta a si lo Bawipa ta a si Bawipa nih a kan hlatmi si. Bawipa nih a herh tiah a kan pekmi si. Cucaah Joseph cu mang cu a leh a leh tikah kha siangpahrang cu cang ko nang hi thiang kei cu ṭhutdan lawng hi siangpahrang ṭhutdan ka ṭhu lai i nawlngeihnak vialte nangmah ta si lai ti. Unau Joseph nih harnak a tonmi a unau nih an zuar. Potiphar nupi nih thong ah a thlak. Thonginn chungah kum zeimawzat a um hnuah kum 30 a hong phan cu mu. Bible kum 30. Kum 30 a hong phak bakah tlangval puitling a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha kum 30 in dakaw rianṭuan hram ai thok cu mu. An rak zuar kha Jesuh kha 30 an zuar. Kan Joseph hi fangkul ah an zuar. Jesuh nakin a man tlawmpal te a deng deuh. Minung si caah cu cu. Cun an man zong kha aa tluk dengmang cu. Cun Joseph cu sawm Joseph cu kum 30 a si ah siangpahrang inn chungah rian a ṭuan i siangpahrang rian chung rian ṭuan le cangka khan kannih cu si usila cu eh tiah kan i cawng ia cang hngai he phunphun in ninghalnak kan chim hngai. Joseph nih a timi cu, oh, hi thil vialte a tuahtu hi Pathian a si, a ti. Mangṭam cu a hong tung ciammam i Pathian bia bantukin Pharaoh mang bantukin mangṭam lakah a unau cu hrio det in an hong chuak ko hmailei ah a inn a hmaika cun a mang vialte le a ngakchiat lio i a zan mang vialte kha a tling i, unau, kannih cu mang in kan man lo. Joseph cu a tuanbia a hmailei kong kha mang in a manh. A ule nih faphal an biak, faphal in an biak lainak kong le van arfi le thlapa nih an biak lainak kong vialte kha mang in a manh. Nang le kei cu kan mang ah si lo, Cathiang chungah Bawipa nih a kan chimh, kan chun tiah a kan chimh. Fimhring tein a kan chimh. Mah hihi kan tuanbia a si. Joseph cu mang in an chimh, a kong kha ca a rak ṭial hmasa lo. Nang le kei cu kan si lai nak kong vialte hi Bible ah ai ṭial dih, Jesuh nih a chim dih i zeidah kan can te lai ti vialte hi a chim dih. A ṭhat ning cu mah hi na zumh ahcun mang zumhnak khan a thuk deuh. Na mang makmat mi nak khan hi cathiang hi sullam a nei deuh. A unau cu a zoh hna i Judah, Iskar, Reuben, Simon theih ko hna. Hebrew holh in chawnh ding a si ko mi cu a thiam ve ko nain Hebrew holh a hmang ti lo. Judah holh in turi kari kari ti hrawng khan he thuat ciam hna i an lung lo cicet in thei ti lo. Bawipa ti a si lo ding zong kha an phuan dih. Kan nih cu unau 12 chuak kan si, pakhat cu thi in hei ti. Amah kong lila kha amah cu an chimh ṭhan. Unau kan Pathian hmai ah hin mu vawlei ah caan tawite kan thuhmi vialte hi a caan a phak ahcun kanmah lila nih kan phuan te lai cu. An tuahmi thil vialte kha amah hmai ah khan an phuan dih. Khattelei ah an thu i pakhat pa nih kan ti ṭheo hna lo maw, a cungah harnak pe hlah kan ti hna, ma hi lai dok ka theih cia cu ma hi dok a si cang hi, kan tum vialte kan zun cang hi ti ma kha vialte zong kha Joseph nih a theih dih. Nihin ni caan ah kan Bawipa hi zei holh paoh na holh ah a theih, zei biathli paoh na chim ah theih. Nang cun thla na cam lio cun ei Bawipa na hei ti nain thla na cam ti lo hnu ah cun Pathian nih thei hnga maw? Na khi a thei lai lo ti se ṭep nawn te khin na va chim ṭhan cu. Thla na cam lawng ah Bawipa nih a thei lo. Mi he bia nan ruah zong ah khan Bawipa nih a theih. Bawipa nih theih lo in zei kong hmanh kan chim kho lo. Si e. Joseph nih cun holh leng a holh holh nai nanmah hi ram ngiatu nan si mi ṭhalo thong ah kan thlak hna lai a ti lengmang le an thin phan ning, an thin phan ning cu kei cu mah lawng cu zaang hal lo kei sin ning lo cu fung van ka pe to ralkap pawl ka ti hnga i kuah cikcek in nithum hrawng itin ka thuat hna hnga ka ti ko. Kei cu mah kha unau zuar hmang mi cu ka thin cu hung tuk hnga ko. Asinain Joseph cu keimah bantuk a si ve lo i anih cu mi ṭha si ko, Pathian minung cu van si a si ve tikah a zo a thinlung te na ngaihchia i unau kan naupa pakhat um nan ti ma ti aw ti a rat hlan lo nan kal lai lo ti hoi a ze an kong cu an i phisin phisin awk a donghnak ah cun an naupa Benjamin te cu an rak chuahpi, an rak chuahpi. Ngun hrai te kha Benjamin bawm chungah an sanh i va kal ṭhan u tiah kal hna i Benjamin cu fir in hei puh i a unau pawl zong hi mu thluachuah hrawmh a duh ve hna caah harnak zeimawzat a pek ve hna cu. Kan Bawipa nih hin a thluachuah hi hrawmh a kan duh ve i Jesuh nih thluachuah a hmuhmi hi amah lawng hmuh kha a duh lo i nang le kei zong hi hrawmh a kan duh ve caah harnak zeimawzat kha amah Jesuh sianh bu tein kan in ve cu. Joseph sianh bu tein a unau nih harnak an in cu. Joseph bak nih harnak a pek hna cu. Tuchun ni caan ah kan unau rual thluachuah hmu ve seh ti kan a duh caah Jesuh nih hin harnak zeimawzat pek hi a sian ko dah kaw. Si he harnak an tong i an pa sin va phan i Benjamin um lo cun Egypt ram ah rawl kan phiar kho ti lai lo. A zen an ka hloh ko ti si. Mah kha tiang te kha kum hlei sarih an zuar si kaw kum 30 tiang kha hei ruat law kum 33 bak kha lih an kilven. Ka ngaihchiat ning cu. Lih kilven a va har lai ning cu. Lih kilven har ning cu sia nawl cung lian nih voikhat thawngtha chim ka nihnak ah ka thi deng. Ka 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 nih chuak tuk. Unau pahnih an um i a upa te nih compei a thah ti. A phum diam ko ti. Ma cu a phum ko mi cu a nau nih hmuh ti. Kha compei na phum ko mu. Pa sin kan phuan lai ti. A ka nau phuang bak hlah, phuang bak hlah. Na nawl ka ngeih lai ti. Sia cun, cun ka thil su ti. Siang an tum cang ka thil suk ter. Tlawmpal ah ti than ti, ti than ter. A ka nau ka ba tuk ti ve tuah ti ve tuah. Na ti lo cun com. A ka tuah lai tuah lai ti. A kha a ti kho ti lo. Mah te kan a ti lengmang a doknak a nau nih khan a uk chin lengmang uk chin lengmang a u kha ti awk ṭha ti lo. A doknak bik ah cun a zei hum sila ka celh ti lo. A u a nu le pa kha an khuaruahhar tuk i ziah na nau nih matin an tuah. Zei paoh an tuah te zei si an ti. A konglam ka chim awk ṭha ti lo kha kan hnulei kha compei ka thah sual i ka phum i ma cu a ti lengmang ko i ma cu nan ka phuk ka phuan lai nan ka sik lai ti kha ka phang fawn i ma cu a nawl cu ka ngaih ko han ti. Ma cu ma si compei cu tampi um ko cu ma cu na thi a thei thi sual mi cu zeidah sik cu hau compei cu a dang kan ngeih ṭhan te ko la cu ta ṭha tein ti kan kan in ngaihthiam zeihmanh pei lo ti ma kha a nau nih thei ve lo zan lei sang a nau hong ṭih nih ka u ti ti than ti nangmah than na than lo cun hi kan phun lai hi ati pei lo ka nau va than ko ka than lai lo ti com ai ti upa nih cun pei ai ti com pei an piahtana kha kha nih khan a dai an ti kan i chuak tung mi cu aw si tak sualnak thu i re a theih ning kha Joseph te unau zong an upa bik nih ka naupa kha kan zuar dakaw te chim a hei tim tikah khan an hmur kha tin an hei ti lai a hei ti lai an farnu zong nih kan an ti lai an unau rual kum 33 chung lih an kilven hi unau Lairam Khrihfa tampi hi lih a kilvengmi kan tam tuk. Zeitindah lih kilven hi nan huam? Nan hal ko na natein phuan duh lo tein kan Khrihfabu ah anih pastor pa ngaihchia hai kan Khrihfabu nih an kan rem hnga lo hei ti phun in biatak nan hal ko mi te kha phuan ngam lo in nan hei um. Ziah biatak cu nan dirpi lo. Tuchun ni chan ah biatak cu ni khat khat cu biatak ning tein ai phuang te lai. Lih zong hi lih ning tein ai phuang te lai. Cucaah Khrihfabu hna tuchun ni caan ah nan Khrihfabu ah lih maw nan i kilven peng biatak dah nan kilven? Kannih cu biatak kilvengtu ding ah Bawipa nih thimmi kan si. Aho mithmai zong zoh ding um lo. Kan mithmai kan zohmi cu Bawipa lawnglawng si. Cucaah biatak kan kilven lo ahcun Khrihfabu hi lih kan kilven a si ahcun cu Khrihfabu cu zei Khrihfabu hmanh si ti lo. Jesuh a ra ṭhan lai lo hei ti te hna. Baibal ca hi minung ṭialmi si a palh kho hei ti te hna. Baibal ca hei i kau hei i kau i seihpiuzi kong chet cikcek a hei chim. Baibal ca hei i kau hei i kau hei i kau i lu hmuh zi kong hei chim. Baibal na rel hin mama cu seihpiuzi kong cu na hmuh. Kei dak ai Baibal ka rel ah hin Jesuh ka hmuh. Cucaah nihin ni kan ram ah zumtu kan rian ngan bik cu biatak hi biatak ning tein kilven ding a si. Joseph a u le pawl nih biatak kha phuang hna sehlaw Jakob kha a ṭap hnga lo, tuante a ngam hnga an pa Jakob kha sau tuk an ṭahternak cu lih an kilven caah a si. Nihin kan ram a dam lonak hi innchungkhar khar kip ah Khrihfabu kip ah biakinn ahcun Hallelujah Bawipa ti cu kan au cio nain leng kan chuah tikah Khrih muisam kan ngeih lonak hi lih kan kilven caah a si. Biatak cu biakinn zongah ai biatak, kan inn zongah ai biatak, khualeng zongah ai biatak, zum zongah ai biatak, lampaka cycle a mongh zongah ai biatak, motor a mongh zongah ai biatak. Nihin Laimi cu li kan kilven caah biakinn ahcun laikhawt he ningcang tein kan dir nain biakinn leng kan chuah tikah biatak kan dirpi ti lo. A sullam cu biakinn kan i cawnpiakmi kha lih a si caah a si. Joseph te unau lih kilven hi kum 33 a rau i chet cikcek in an pa cu an ṭahter i an hlep kho ti lo. Lih cu zeitin hlep awk cu um ti hnga? Lih cu lih kan ṭah lih in kan ṭah hnu hnu cu a hlepnak um ti lo. Cie a unau rual an ra i Joseph nih a hmuh hna i i phuan lo awk ṭha ti lo. Harnak pek zungzal hi Joseph program a si lo. Kan Pathian program zong a si bal lo. A dawtmi a fale hna harnak in thok i harnak in dongh hi Pathian program a si bal lo. Cucaah zumtu mithiang vialte hna, nihin ah Khrih ruangah harnak zeimawzat kan ton zongah nikhat khat cu mu lunglawmhnak kan zun te lai. Vawlei ah a zun manh lo kan um zongah van ah kan zun te lai. Joseph cu a unau hna sinah a naupa Benjamin a hmuh cun a ing kho ti lo i i thluahmah in a ṭap i ka nau Benjamin kan ngai tuk a ti. A ku i a hnamh i a ṭang an ṭang le a ṭang i bek cikcek tein a hnamh a ku i a re i ka nau kan ngai tuk na u ka si Joseph ka si a ti. Kha ai phuan ni kha a ṭahnak thawng hi Faro siangpahrang inn tiang a phan e tiah Cathiang nih ti. Faro siangpahrang inn tiang a phan i Joseph a unau an phan ti a theih tikah siangpahrang zong nih aw a si maw a pa zong cu au seh law Egypt ram chung i hmun ṭha bik Goshen ah umnak ka pek hna lai i Egypt ram i thil ṭha vialte hi anmah ta a si lai tiah Faro siangpahrang nih a ti. Singai tak e Joseph nih a u le tete a hmuh hna tikah a chim hmasa bikmi cu anmah le anmah sual an i phawt len ko kha a hmuh hna i kha nan zuarmi Joseph ka si. Hi thil vialte a khangtu hi Bawipa a si. Harnak caan caah Bawipa nih hmai ah a ka thlahmi si. Cucaah sual i phaw hlah u. Pathian program a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A tonmi harnak vialte kha Bawipa nih a setmi a si tiah tette a khaan khawh hi zumtu puitling a sinak cu si. Tuchun ni caan ah kan tonmi harnak chungin Bawipa sinah lawmhnak biachim awk na hmu kho maw? Na tonmi harnak chungin lawmh awk chim awk na hngal maw? Joseph nih a unau hna cu ka pa nung rih va kal u law va la u nan dihlak in kaan nan um lai a cah taanmi hna ka duh tukmi zei ti dah ti ahcun Joseph nih a cahmi hna cu kha va tlung u lampaka ah vai si pah hlah u ti Sik a hmangmi unau rual kha ka pa sin nan tlun pah ah vai si pah lai u ci a ti. Tuchun ni caan ah biacah hau kan si rih ko ti. Biacah hau kan si rih ko ti. I si lai u ci ti ma cah kan hau rih ko lai. Kan i dawt awk a si ti cu ma kan i chim rih ko lai. I ngaithiam u ti cu ma kan chim rih ko lai. Khrih nih aan cawnpiak ve cang lo maw? Thlarau biathli na thei ve cang lo maw? Unau cungin na rian na fiang ve cang lo maw? Jakob sin an phan i an unau rual an holh ti lo an Nan tlung maw ti tlung. Zeitin dah si cia tu zan hi nan mui ai dang ko eh. Ka pa vei mu zei si nan vei mu le nan vei mah lawng cu chim tu zei si an chim ngam ti lo. Zeicahtiah cun Joseph kha sa nih a seh an rak ti cang cu. Sa nih a sehmi kan hmuan ti lai mi puan kha a kaih in ai kaih ti lo. Zei na si Judah chim tuah. Zei na si Reuben. Nan umtu hman lo hi zei na si ti si. Theih awk ṭha ti lo. Joseph kan hmuh. Ha a thi nan ti lo ma? Sa nih seh nan ti ṭung. Ka pa Egypt ram ah bawi si. Amah si ko. Tuanbia vialte a hram in a dong tiang an pa chim hau cang. Huan lo ngah lo. Unau nihin ni caan ah hin mu Bawipa hmai kan dir tikah hin kan tuanbia vialte hi kanmah te nih kan kong kan i chim te lai. Na telephone i zan thli tein na kau i na zoh te tawnmi kong kha chim te lai. A TV te he lang te lai. Nan nih cu telephone chung nan zoh. Bawipa nih cun khin a nganpi na piah te lai. Telephone chung i na tuahmi vialte kha Bawipa nih a phuan te lai. A thli tein mi nih lat pe lat zu an in pek i phaisa lat an in nawhmi te kha Bawipa nih a phuan te lai. Zumtu mithiang vialte hna, tuchun ni caan ah hin kan thuh khawhmi pakhat hmanh a um lo dah kaw. Vawlei ah hin zumtu na si ahcun vawlei na nun chungah a dihlak in na zun lai. Zum lotu na si ahcun van ah van ah si lo Bawipa hmai ah biaceih hmaannak hmai ah na zun te lai. Na kong nai chim te lai. Cucaah Bawipa lei ah kir u si law kan sining dihlak hi nangmah zong nih zahpi lomi aho zong nih zahpi lomi nun he Bawipa hmai ah dir cio ko u sih. Vawlei ah harnak ruangah caan tawite harnak ruangah Bawipa hi mualpho tawn hna u sih. Harnak hi thluachuah hramthlaknak a si. Harnak thuk deuhdeuh kan ton tikah Bawipa thluachuah a hram a fek deuhdeuh dah kaw ti hi tuzing caan ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Bawipa chuahnak kan pek piak u seh. Amen. Cile kan dihlak in thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak kan donghter lai. Dawtlak lo a kan dawi. Vawleicung harnak ram ah kan ton len lio ah harnak chungin thluachuah pek a kan tim zungzaltu kan Pathian na min thangṭha ko seh. Tuchun i thawngṭha rak i hrawmmi zumtu mithiang vialte cungah kannih kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Pathian kan Pa dong lomi dawtnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak daihnak hnangamnak cu atu le zungzal dong cat loin hmun caam cin ko seh. Amen.